Tóile onora ahale koum hísabe añár koumottú ki lager, añár koumor anisha ki, añár koumor tobahi ki, añár koumor borbadi ki, añár koum dinottú dile emmikke kiyór harone zair, iín añáttu boyan gorá zoruri náki no zoruri? Há? Aiyó, ei hísabe zanai dite onora. Kelattú ar Allah dor. Aiyó nomazor torof, aiyó kamiyabir torof, koi dham maijjé din. Kelat de 2-11 baijjé ne fúinne ne. Alga morot fua goille rat. Rosule formadde, "La taliju alal mugibat." Mugibat ka mana? Allati gaba anhunna azwajuhunna. Ze maiyafuaindor cúami ól górot nai, nobiye formadde, hílla góror maze tuáñra alga morot fua no goilló. Golile kene óibo de huzur? Hóde, "Fa inna shaytana yajri min ahadikum majrad dam." Cóitan ziba asé, tuáñr rokto sole de zaga bái bái, lou sole ban solibo. Añára maiyafuaindóttu hol lage de dur ehón asé né? Mato na de? Lage de dur añára bibi ólottu asé né? Tóile ehón añí hoi de onoráre. Beinna fodorot añárar bolok ólor maze handó hor biyari udun aiyé né, handó loi na de? Mare né? A bái, onoráre añí hoi di. Añára decót táito. Añára decór maze táito añára cíyari kura zañí boitam de dua, eilla kuttare zañí boi, ziba cíyari rata logi, zañí boi badi bari goi, eilla uor mikká mela mari, meçi tolaile mottor iba ki di uçe? Mata kede? Bak dile mottor ibar bak funile, ze cíyar mata loiyere zañí boiye, e cíyar agar maze ze murailla hore asé du, asé, une, e tejjang cíyari ratar bak funiyore, horhorai lami ani naki murat tai zago? Le? Ya, añára bolok ólor maze, hor biyari biyane fodorot táiyore, e hor, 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 hor. E ó bak dile, no buzo balla de, tejjang rataye bak dile den, murailla hore hor horai neli ai. No buzo balla de, hor biyari hor asé ó dhak maille, añárar bibi ól beggún hor horai neli, ó hor biyari tío, tío, tío. Hor biyari tío hoi, no buzo balla de, bar kule neli, añárar bibi óle, ze horgín hor biyarittú kiner, hor biyari loi mater né kinibar cómot? Mate na de? Mate né no mate? Ze hor biyari loi mater iba, ibar cúndor bái né? Mate na de? Dada né? Sasa né? Mamu né? Gura bái né? Boro bái né? Talto bái né? Mouto bái né? Futo bái né? Jeçato bái né? Ki bái? Hono bái né? Hono bái né? Hono bái no badiyo mate né? Mate na de? Mate. Maton nan alga morot fua loi, maiyafua loi, maton nan jayez né na jayez? Í moloi tu wazot kuwa naki ítara zane? No zane? Maton nan jayez né de maiyafua zane né? Ze hor beser ítiyo zane né? Edon maze, maiyafua horolla nile de re, gura dudor fua gua 2 bosór diya, 1.5 bosór diya, dud kadi nila gura fua gua, dulinot, iba ere horlo, ere ki mati, ki handi utte? Fua handi utte mottor. Hor biyarire maiyafua hoódde, "Ó gura da, añáttu fua handir, horor ballere bútore aiyó." Hore aiyó, bútore golaiyó rat. Bútore futunir baf asé né? Futur baf asé né? Asé né? Nai. Nai de thaim maze alga morot fua goille rat. Rosule formadde, "La taliju alal mugibat." Mugibat ka mana? Allati gaba anhunna azwajuhunna. Ze maiyafuaindor cúami ól górot nai, nobiye formadde, hílla góror maze tuáñra alga morot fua no goilló. Ze maiyafuaindor cúami ki nai? Mato na de? Eilla maiyafuaindor góror maze tuáñra bilkul no goliba. Golile kene óibo de huzur? Hóde, "Fa inna shaytana yajri min ahadikum majrad dam." Cóitan ziba asé, tuáñr rokto sole de zaga bái bái, lou sole ban solibo. Cóitane tuáñre etem bom maribo, mizail maribo, mizail mari bade tormos sa dibo. Ite górot goli bade ki bil bil sade onik nai. Adam bade afa ek golac faní do na. Afa, iba ek golac faní diye, faní diye ibar allo, itar allo baijjer ar. Ó Allah. Mon keñsa ói giyói, mon keñsa ói bade tormos sai bade duar bandi in in gore in gore. Tolla Rosule formadde, ze maiyafuaindor cúami górot nai, illa bilkul no goliba. Goliba na? Mato na ze. Rosule golite hoiye, no golite hoiye? Iya hor biyari aiyere, ó hor biyari tío, tío. Hoiyere maiyafuaye ze hor lor, hor in lor di cúamiye hoi fare né? Mato? Fare né? Cúamiye hoi no fare. Cúamiye hoi no fare de no fare hono hor. Cúamiye añáre lage de yar fore beci diye né hom diye? Añár góror maze hor, añáttu zedin lage de edin asé né? Mato na ze? Lage de edin táki bade cúamiye hoi no fare fán. Hor biyarittú hor lon na, na, la jayez né na jayez? Ze? Na jayez, Abdullah, hor imidi nomaz foille nomaz óibo né? Ze? Hor biyari loi mato de. Ar hodún asé, fua gua hande re raine bare. Eto nomaz re biya goille iba, ho. Badam baja, chabaile, chabaile maja. Zeto goilla. Maiyafua neile neile, ó, badam baza beri. Tío, tío, hoó 10 thíka ekká di badam baza loi. Tor bor din ege nani ki ba maittor de? Badam beri uti uti, hoó Uttor Bongor uggwá manúic. Uttor Bongor badam baza beri mator de. Ar hodún asé? He, cúl di banga mobail di bodoli faribi. Cúl di banga mobail di bodoli de bole. Añárar zomanar maze añárar ma ókkole age sul añsuri bade engori cúndor gori bori loi. Tuni cere, muá cere golaitto, no ze? Iyar maiyafuain de aste gori sul añsuri bade cúndor gori ine loi feçit golai re. Sul beri ali di felodde, sul besiyóre, sul besiyóre nafa hásil goron nan, fuk lon nan, deci lon nan, badam baza lon nan, halal ne haram? Hé? ولقد كرمنا بني آدم. Insán zatir Allah izzot ola banaiye, insánor hono juz loi entefa hásil goron, nafa hásil goron jaiz nai, sul beson jaiz nai. Sul beson ki nai de? Blood pressure, rokto de diya, rokto diyóre thiañ lon nan jaiz nai? Ze? Jaiz nai, rokto diyai foribo, thiañ loi no faribi. Diyai foribo. Kiyá? Allah taala insánore ekzon ekzonor moto muhtaj banaiye. Diyai foribo, loi no faribi. Tóile bái, ó dustó buzurgó, Abu Sufiyanor bibi Hindare Rosulullah sallallahu alaihi wasallame cúamir malottú, cúamiye hoói no fare fán sur gorí, lage de din loito hoiyé né naki no lage de din loito hoiyé? Yá, añárar bibi ókkolore lage de yáttu bej diye né hom diye? Lage de yáttu bej di bade yó maiyafuain lon nan jaiz óibo né najaiz óibo? No loiyó, no loiyó, no loiyó. Hás gorí beforda solodde maa boin ókkol loi. Fara fara ze hór biyari, senar biyari, aina biyari, sokolet biyari, no buzó de banga mobail di sul besoni, zedún aiyér, héndilla bái ó dustó buzurgó. Aró hoilam de, ki hoilam de, badam baza biyari loi maton nan jaiz né najaiz? Yá, añárar decór maze duniyait uda. Maiyafuain de córma de duwá zat bade ar honikka nai. Ek moloini, ar ek toblig ola. E duwá córma de. Moloi uggwá rasta bái zaite maiyafua dúri zaite. Naijjor gasót dúc hái. Kowal fari, ororai robaiyér. Ki? Óde moloi uggwá montu óiye de. Moloi montu óile dúc hái naijjor gasót maze ororai rokto aiye. Na buzó de. Tal to óile din bór añçu añçu bazai di murat boi gofar din keno? Medame saror fuañti CNG r ek sitot boiyére boloke boloke zai, leftin laibo né, sabunor tukin faiyó né, FCN nombor bodollo né, hoódde iín guná no, iín guná no bole, iín guná no bole. Toblig ola gosto goitte gele bol, no buzó bole de. E górot hon asó, hon asó, assalamu alaikum, e górot toblig ola uçí diya, maiyafua gór uçán kuzar, Allah billah toblig ola dili dilo de duñr. Duñri zaite muar maze bari hái. Kintu oror oror loiyér, toblig ola deki de, ere muar bari aire rokto aibo dai failli. Diyole din bor fankiya hotá hoó de dai no faros. Rosule hoódde, "أرأيت لحم يا رسول الله." Ya Rosulullah, diyor keén óibo? Rosule formadde, "اللحم الموت." Rosule formadde, diyorore moutore dhora fán dhora foribo. Ze diyorore moutore dhora fán dhora foribo, ye Rosule, e moutore no, e diyorore no dhora, toblig ola dili dagoi. Hín gom kuwalai bela dadu asé to, mare gore maiya hín gom. Hé, o bela dadu. Hono molore dhorai de, toblig ola dhorai de no. Bái ó dustó buzurgó, ze maiyafuain di cúamir loi, cúami táki bade cúamir malottú cúamiye hoói no fare fán bebohár goribo. Ar baze maiyafuain asé de beçain de hoói no fare fán cúra de. One hoó, one hoó, no, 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 buzó de. Beçain de hoói no fare fán cúra de. Sole paba di, akis biri bandi. Sole paba di, akis biri bandi gole feri tola luwai di. Beça gile mottor, uggwá dóre ekkore, ibar oi tinno ha. Sole ar mara no fore, ibar tui bar tar gora di. Ekku dana tinno ha bele. Cúamiye hoói no fare fán sur gorí, soli bisiri cúna hoón nan jaiz né najaiz? Ze? Cúamiye hoói no fare fán cúamir malottú sur gorí loiyére, nailon da, pos da, lenda da, men da, sepe, tiri di sari loiyére, bebohár gorón nan jaiz né najaiz? Ze? Allar bibi aindore najaiz kamottú basi, cúamir malore, cúamir malore, cúamir hotá sára bebohár no goríballa, no buzí falla ze, cúamir malore hefazot goríballa, Allah añárar bibi aindore toufik ata formo. Deri ór falla ze no zon tu, añár waz ki óiye din beci dure táki giyé háli aijjó. Bái ó dustó buzurgó, are añí betta gorí lekíso. Amir Muawiya rodiyallahu taala anhu, Hindar fua, Abu Sufiyanor fua. Amir Muawiya iba musolmanor president. Iba president giri gorer de time ot edin iba rumor maze gúm giyé, tara to fara asé, doroza allum pe kebar kirkir bon. Ettór maze gungi dere fozoror azan diye tán no fa. Ebbe jamator tui ki? Ettór maze cóitan na giyé zai. Ya Amirul Muminin, one gun zai táikko de, jamator tui no ze, uçó no ze. E hoi dai di, cóitan aste gori falongor tole goille. Iba utti utti gumot tuli sar de, mane are ettór maze gumot tuli dai dilo, ebar ódot asé, kirkiri ódot asé. One ke dere nai yo, are dai hone dilo. Bar gore fara di, tusal ere hone kilo, hoto hone ke nuai de, hone nuai de, bera, añí ere kitu loi no dikir, kintu bera, ere are hone gori dai di bera ya. Ebo kuttu ar. Toi, toi, toi na ba, toi, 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 zate tole luai re. Eba hone ke nelai. Damuri, damuri neilin di, amda sando. Neile, neili ba da. Tui are gumot dai di de, kiyólla, tui honno. Hoó añí, añí honnúa kettó lage zonottú. Onoré añí dai di de ham ham bálai goijjí né burai goijjí hon asé. Amir Muawiya hoó de tui de beci bála ham goijjós beça. Aijja tui dai no disi buli añí fozor nomaz beli uçí tui lon no faittam. Dai diyó de yián beci bálai goijjós. Einla bálai goijjós de ibá honnúa attú saitó mone hoó de. Tui honnúa hoós na. Hoó de hoitam na ziya. Hoó de Amir Muawiya hoó de hoós na. Hoitam na ziya. Ó hoitam na hoó de uçá hoós na. Hoó de hoitam na ziya, añí honnúa hoó na ziya. Zibar nam dile onora astagfirullah foro ibá ari ze añí. No buzó falla de. Mani, añí cóitane no hoó de di. Zibar Allah onora nitti laanot beja wai bari zai. Ó mane tui cóitan. Amir Muawiya hoó de, hoó de óiye. Cóitane añáre bálai goribi niki? Tui añáre beli uçíbar agottú jamaatottú zargói buli hoi dai diyó de bálai goijjós de. Zibonot eilla bálai tui no goribi. Bálai kiyólla goijjós de hoó tui añáre. Tui de zibonot bálai no goribi, kiyólla bálai goijjós de hoó zai? Hoó de no zai, walla billa bálai goijjós de ze. Tui bálai goijjós de uçá, kiyólla goijjós de hoó tui? No zai, hono goron nai de. Nobi, tui no hoiyós de, "La ahtanikanna zurriyatahu illa qalila." Boni Adamore faile mula cór cari fera dibi, hoi diba tui no ne, tui añáre abar gumottu dai dibi niki? Dai diyó de hámaká kissú fima fi táibo, ere hono ekká mani táibo, kiyólla dai diyó de hoó. Ite zettót no hoór bóle, Amir Muawiya hoó de, "Nobi, añí militari dahái, fulic dahái, toré rosí di bañdí diyó de angal loi. Beinna bóle manúic bekkúne dahái de, cóitan no sóo, añí hoiyum de. Ki beizzot óibi naki ók hotá hobi hoó?" Ó bazi, ite hoó de beizzot, tor ók hotá hoile gom no óibo na? Hoó, sai toile. Ite hoó de beizzot, tor ók hotá hoi félai, hoi, hoó de kiyólla hoó de bana na? Ite hoó de, "Ó Amir Muawiya, musolmanor president, onora añí fozor azan diba de, jamaatottú ói giyé de, thaimot one tán no forar kiyólla dai di de karone, one thaimor uore nomaz foille, fozoror nomaz fora ar foroz." Ar dui rakát ki óibo? Mato na de. Tóile thaimor uore nomaz foille dui rakát sóab faiba de. Asé tán no fai beli uçí gile goi. Onottú nomaz thaimor uore fori no faro, onor dara koz óiye de yián loi, guna óiye de yián loi. One nomaz fori bade en hañda hañdo de, en toba goro de, ze tobar dara Allaye onore dui rakátor zagar maze 200 rakátor sóab di fele. Hocó rakátor sóab di fele, hom az hom añí onore beli uçíbar agottú dai di, 200 rakátor sóab loittú marum goraiyóre, dui rakátor sóab loi da. Buijjó né ki no buzó na? Ho rakátor sóab loi di, dui rakátor sóab loi di, ho rakátor marum gorai de. Nomaz wa. 200 rakátor marum gorai di. No buzó falla de. Cóitane maincóre bondúr lebelot dibo de né duka naki bálai lebelot dibo de? Bondúr lebelot dibo de né duka naki burai lebelot dibo de? No matiba de. Deikká na, bondúr lebelot diye de duka. No buzó? Ebela aiyó hoó. Baf Adamor de ma Háware zai hoó de bondúr lebelot. Allah billah, ó na, wa qasamahuma. Cóitane song gori hoó de, sofot gori hoó de. Inni lakuma laminan nasihin. Allah billah tallah gori hoó de, añí cóitane tuáñra duniyalla bálai sai de. Tuáñra gas ibá háile zibon bór jonnotottú nela no foribo. Tuáñra soddari hótom no óibo. Hé, hoi. Baiththá hotá na, moli ókkolottu beci funno. Wá lamba ói zargói. Añáre thomot diyé de cómot fúrai zargói. Añí ki uththá din beci dure táki. Etolla, onora añí ni goi cók gori félai, uththai félai. Ki hoiba na de? Bahár hál na, moli ókkolottu beci funno. Cóitane son ton gori, ma Háware, baf Adamore, hábaiye né? Mato na de. Hábaiye né? Háiye mottor jonnotot táibai zine naki lami aida goijje. Baiththá gori jonnotot tai. Mato na de. Lami aida goijje né baf Adamottú de ma Háwattú jonnotot táibai zine naki aida goijje. Ebela aiyó, fiça hári loi diba ducmon né, tiya hári loi diba ducmon, naki biça hári loi diba ducmon, óilam don raruwa. Ar uwar mone raruwa hon tu. Hon hári loi diba? Ze cóitane añí edde onor jonnotor azole abodi biçattú añárare hári loi féla faiye. Ze cóitane duka di añárare jonnotottú nela féla faiye, asóli biçattú marum goraiye, e cóitan ibá añáralla boro ducmon né cóño ducmon? Fiça hári diba boro ducmon né, tiya hári diba boro ducmon, naki biça hári diba boro ducmon? Mato na de. Biça hári diba? Ei hísabe cóitan añárar biça hári loiye né? Mato na de. Ei cóitan ibá añárar boro ducmon né cóño ducmon? Allah formadde, "Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa." Cóitan hoó de ibá tuáñrar ducmon, Ducmon ibáre tuáñra ducmon bóli bebohár goró, ducmon bóli buzó, dustó bóli no buijjó. Etolla cóitane tuáñrare ze waswasa dibo, cóitane ze tuáñrare dúka dibo, ín no dóijjo. Sóoja, e dóronor ekkán wakiya baikká gorí hoiyé onorare. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allah duniyar maze nobi banai fathaibar age dhoóñr dhoóñr tinnúa kitab fasail. Uggwar nam Zobur, zibá Daud alaihissalamore dil, ar uggwar nam Injil, zibá Isa alaihissalamore dil, ar uggwar nam Tourat, zibá Musa alaihissalamore dil. Tourator alem zun asé, Tourator muttabiin zun asé, unore Yuhudi hoó. Injilor muttabiin, Injil manoiya zun asé, unore hoó de Nasara. Unore hoó de ki ze? A báiyo, Yuhudir uggwá beci bodda boro alem, Tourat beci, Musa alaihissalamor uore ze Allah Tourat dil, e Touratore no buzá falla de foriyore amol gore dil uggwá bodda boro alem, Abdullah bin Salam rodiyallahu taala anhu. Ibá kiyór alem ze? Yuhudir alem. Hotá mone raikkó, añí baikká gorí hoi. Yuhudi hoó de unottún, añára musolman ókkololla sáptahe hondin boro? Cukkurbar boro. Yuhudi hoó de unolla sáptahe cónibar boro. Sáptar bútore honbar boro? Baikká gorí félai dóna nai. Kibar boro? Cónibar boro. A báiyo. Abdullah bin Salam rodiyallahu taala anhu Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor cehera dekíyore, illa cehera dekíyore, Abdullah bin Salam rodiyallahu taala anhu hoó de bóle, "Hadal wajhu la kazib." E cehera yián de misá cehera no. Kiyá? Ítara Tourator maze Muhammad sallallahu alaihi wasallamor kure raza wan. No buzá falla de, nobir cehera hoilla, nobir dari hoilla, nobir matá hoilla, nobir sul hoilla, nobir gusti hoilla, bekkín ítara kitabot asé. Ibár kitab ín foijjé hísabe, ibár kitabot fora loi, nobir cehera deká loi, kua goijjé né, thu goijjé? Mato na de, thu goijjé ar, ibá dekíyore hoó de yián de misá cehera no hoi, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore iman aní félai, "Ashhadu an la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Ki giyé? Musolman, musolman óiye mottor. Ibár to bela sáptahe 7 dinor bútore hon dinore boro mana forer? Ona mato na de. Yar age zibon bóri ibá kiyóre boro mani aiccé? Cónibare boro mani aiccé. Thík, ona waz cúnor, alhamdulillah. Abdullah bin Salame hoó de, zibon bór zeto cónibare boro mani aiccí, ehón musolman onor fore cukkurbare boro manileyó, zibon bór cónibare boro mani de yián dilor maze raái diyum. Cukkurbare boro maniyó maniyó, kintu ki mana gán hoçé raái diyum? Cónibare boro mana gán hoçé? Dilot raái diyum. Ek, añára musolmanor dórmor maze uñçor gusto hái fare né? Mato na de. Uñne? Honnún? Uñçor gusto ri? Uñçor gusto hái fare. Yuhudi ókkolor dórmor maze uñçor gusto hái no faitto. Yuhudi ókkolor dórmor maze ki hái no faitto? Te Abdullah bin Salame hoó de musolman ói uñçor gusto há bóliyo, zibon bór no hái zabe uñçor gusto no háiyum. Uñçor gusto no háiyum. Cukkurbare boro manar fúañti fúañti cónibare boro manaiyó hoçé raái diyum. Ehón mone mone kep gorí roiyé. Etún maze Allah Rabbul Alamin asmanottú Kuran Córifor ayat nazil gorer. يا أيها الذين آمنوا. Allahu Akbar. Baade añár waz cúru ódde, ekká mone raikko. يا أيها الذين آمنوا, Kuranor maze zedún lofz Allah ye hétab goijjé, iín bóle Allar buzurg ókkole, mufassirin hozrot ókkole formadde, beci adoror lofz bóle. Beci kiyór lofz de? Ar hoibar címa nai de endilla adoror lofz. Zeéndilla añára nizor gura futu ólore fozoror nomaz fori zai baade gúmottú no uthíle, netti diya zaire dhai di goi, "Ó futu, ó fut, neri roiyó de niki ó fut, uçó na. Fannar deri óile uzure maribo de no ne, uthiyóre muú hát dúiyóre, zebor maze lal 10 thika ekkán asé de yián loi, utu fanna sogói, fanna sogói." Hoilla zará future ador gorí raikké naki ducmoni gorí raikké? Há? Ze nai de one nizor future ador gorí rakí, Allah yo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolima foijjé de maiyafua morotfuare Allah ye beci ador gorí dhakiyóre hoó de, يا أيها الذين آمنوا. Ó mui gaibi Kúdare biccác gorí iman ainno de maiyafua morotfua ókkole. Ador gorí hoó de naki ducmoni gorí hoó de? Há? Beci ador gorí Allah hoó de, ó mor imandar bonda bondi ókkole, ادخلوا في السلم كافة. Allah beci ador gorí hoó de, Allah tui imandar ókkololla beci ador de tolla. Imandar maiyafua morotfua kene jahannamot zaibo goi. Jonnot kene arai félaibo. Yiánor Allaye beci ador goríyore hoódde, bonda bondi ókkol, ادخلوا في السلم كافة. Tuáñra Islam dórmor maze furussaf golo goi. Cukkubarre boro manibar fúañti fúañti, conibarre boro mana hoódde yián dilot raibólla mone mone erada goijjé de, ín cóitane dúka dedde. Hone dedde dúka? Cóitane dedde dúka. Allaye uñçor gusto halal gorí diye, no háiyum buli hoódde ín cóitane dúka dedde. Allah formadde, ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Cóitanor etteba no goríba, cóitanor hotá mutabek no soliba, cóitanor hotá no dóijjo. کیا کہ شیطان دشمن اولاد آدم، دکھاتا ہے وہی راہ جہنم۔ خلائق کو سدا مکر و دغا سے، پھراتا ہے وہی راہ خدا سے۔ Allar bondare kuthi kuthi, lokkho lokkho, miliyon miliyon, biliyon biliyon dúka di, ogona dúka ókkol di di. Allar bondare Allattú dure gorí félai di, ibar nam cóitan. Ei cóitanor hotá no dóriyo, baf Adome de ma Haware bondur lebelor maze dúka di, hottún elaiye? Mato, jonnottún elaiye. Amire Muawiya rodiyallahu taala anhure bondur lebelor maze gúmottú dhai diye, thík na bethík? Ei cóitanor hotá no dóijjo, إنه لكم عدو مبين. Cóitan hoódde íba tuáñralla zahér bar ducmon. Kiyá hoór né cóitane? وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم زخرف القول غرورا. Age añára gura táito. Eçé aibar age cóorot tor zai, cóto yar 10-20 bosór agor hotá ar. Koxbazarottu garit uçíle cóorot zaite ek din guna laito. Beinna 8 baze uçíle aijja 4 baze foóñsito óiye. Hoçé? Cóorot. Ziyót zai yót tíaito somoni somoni. Maze maze Amir Abbas 1 gonthá ziraito. No buzó bolla de. Beci deri goitto. Eçé manúic dhuli fori zagói, haram, gam ere zere AC nai, AC nai. Eçé ezon manúic ezon ottu ezon tala tala lo. Cíçar baáre de rastar maze gura furai fela. Manúic to beci jam ói zagói, manúic oran ói zagói. Ikke dhuli fori zagói zure. Enan gorí ar. E tor maze eçé somoni somoni garit tíaile wa, gala loile hodún uçuwa. Amra, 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 amra. Zalmuri, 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 gorom piyaju, gorom piyaju, gorom piyaju. En hodún no uçé né, eçé uçé de, nai badam, nai badam, nai badam. Háli badam, háli badam, háli badam, hoi hodún uçé. Ite to zuranir maze háli badam no bune, badam no bune de. Ó dare buna de zai hoi. E buna dite di lami giyói, uçí kuli sade de, bekkún tuwol. Eçé ki bái nai? Mato na de. No buzor ne buzor de ki nai? Badam nai, ki asé de? E háli badam, badamor tuwol asé de, badam nai. More kaka dine beci diye. Há? Allah ibare hoó de زخرف القول غرورا. Háli badam hoiye fán gorí insanore. Há? Moloi ókkole waz gorer de. Hoóñtte morot de. No de hotá ura. Hoóñtte kobor tura gorí hoódde moloi ókkole hoódde. Ze moloi ókkole hoó, itara mastiya bonna fare beton no mane. Há? Ara mo kobor tura gorí hoódde. Tor dada mori giyé 1942-ot, aijjó uiththé né? Tuáñra hone dibo? Mato na ze. Cóitan hotá dóriba né no dóriba? Islam dórmo goríle furussaf bábe golo. Ki bábe golo? Buza goijjé de manúic, metha ba, sinza ba, nene sinza ba. No buzo, ekkán gorí báfi so. Guda manúic ere kalizar guda, gudar mas táibo no táibo hoó ze? Mato na ze? Ze? Guda manúic halla. Halla, inshallah. No buzo holla de. Óile cúrur maze ki gorí furi bafai. Mane di ful ekkán dóñr bade, loille isa gun zaibo goi. Loille isa zai de ful arekka dóñr, ye fani zai de ful arekka dóñr, ere samma isa zaibo goi. Yar fore saga isa zaibo goi. Yar fore geñi gulla zaibo goi. Yar fore baila mas. Ene goitte de gudar ful dóñr bade, fodong zetto dóñr giye goi. Hara zetto banga dóñr giye goi. Zaite, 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 bekkún zai bade, lastottu hala isa dóñr aiyé re. Kobor de suar, bukot de suar mari, matá ta di goro zaga goribo. Thík né bethík? Ze? Hiya yo, Islam dórmo hoó de ibá guda. Gudar maze dóro gorí bandila, guda saf dóro gorí dila, bandila far. Nomaz o goilla, ruza o rakila, zakat o dila, hoj o goilla, forza o goilla, mace 3 din, saptahe dui gosto, ruzana dui tali, beci bar ruzari, 15 din moshwara, 70 din ruzana dui tali goilla. Ikkín goror, goror guda dóro gorí bandila. O hotá, ikkíni gorí, añára nemeri lei loi de, tuñí loi bol gela buille, ekka gorí gilam deri ze. No buzo holla, ekka gorí giyó de óile ful óiye né? Mato na ze. Óiye né? Ful óiyore baade asté asté dhoóñr ónne cóñçor. Sóo, dhoóñr ónne cóñçor, añí onore buzái di. IMor filot, Camp 4or filot, Camp 13or filot. Bol kélar de 2 11 22 zon ne 26 zon. Añár waz cúru óiye de 4 gónta mone óile. Onora to fúni faribá né? No faribá bálla. Iyal to zurot dun ki fúnor de. Bái, ó dustó buzurgó, hozone kélar? Mato. Hozone kélar? 22 zone kélar. Seratu saát de 100 ne, 200 ne naki házar házar? Hé? Házar házar bol kélar saát de thaimot. Thík 4ta baijje bar azinnar. Filor serera or mosjid olottú Allahu Akbar, Allahu Akbar hoi, Allah ókkolottún bare dhoóñr buli hoi, awaz aiccé né? No mate. Hayya alas salah, hayya alal falah. Ó bol kélar de manúic, kélattú bare Allah dhoóñr. Aiyó nomazor torof, aiyó kamiyabir torof, koi dhamma zedin. Kélar de 2 11 22 zone fúinne né? Mat. No fúne? Fúinne. Lain loi di fúinne né? Kéla saát de fúinne né? Hé? No fúne? Ibade. Fozoror nomaz foijjó de manúic, fottí masor maze tin din no zor de manúic, dari raikkó de manúic, fori matát diyó de manúic, bol kélattú uçíyore sair rakat asror nomaz foittó giyé né? No mate. No zai de óile ful ekka gori óiye né? Mato na. Eto no se no hodde. Gelde haille no tui bajomot tokbir ula sáte nomaz foijjó de asror. Abbe zibon bór fori fori táke niki? Nomaz foittó tui tottú kualar zot ói zane na. Maincé tore hoilla bála manúic buli hoó. Aijja hoto nomaz no foille babile kua. Ba ma chao ya mushi bule. E se se thaini. Cúndor gori boi tákse na beça. Kera ken moza zar goi dile na aram o. Allah bile ken keri gore sawa. Aram o ya. Ene goittó de tui aiccós de osol gol de de honiyan saibolla. Tui nomaz foijjó de bade gol de diba no deile. E dun te de aiccós de sunno ne. Hone hoó de? Hé, hoi, uiththó diyé né? Hé? Diyé né? Bái ó, ikká soya. Ana tu deri né dono? Ana tu deri né dono? Deri né? Not. Ot. Ekela sadu funo non la. Allar kosom, mosjidor mehrabor samne hoidde. Hono goroze hoidde no. Onora ze Rohingya, añí Rohingya. Sahebul bait adra bima fi. Añár górot ki asé, añí zanim na, onora zaniba? Zar górot ki asé nibe, ena zaniba de. Tóile onora aile komi zabe. Añár koumor tohón ki lage? Añár koumor anisha ki? Añár koumor tabahi ki? Añár koumor borbadi ki? Añár koum dine tudile emmi kiyór harone zair? Ina añáttu boyan gorana zoruri naki no zoruri? Há? Aiyó, ei hísabe zanai di onora. Fúno. Añára decót táite kuñir falilam de thar asé né? Monot nai? Era me wabi no. Kuñirore bad ditam de hoto? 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 Dui otto. Beinnar gua 11ta, biyalor gua 11tar bade. Mane, 11tar age añárar gura fuain asé, dun otto hoto óiye? Ki dui otto, tin otto óiye? Beinna fonna de bicót de gansa ore kunat bandi guri mutun niya hoto ya. Un tun de hayo ekka ekka bul lagge dar. Udun abakka zaiyum zaiyum hoile udun cukki dibo na? No mate ba. No dibo re zerba ne salak no. Tormos sai ba dudure hode. Buzze? Iba mane ki? Borbare zaiyum zaiyum hoide. Borbare zaiyum hoi, bat ar hotta ya ki, ya hotta oiye. 9 baze cukki dire ya zai, ya hotta, ya hotta oiye. Tin otto oiye. 11ta baze kuñire bad diye di, gom gun ne, añça gun. Añça gun ne, bacún. Ze? Bacún kuñire 11ta baze bad kade, tor buk beci lagge na hom lagge? Dab guri ham ne naki no dab guri har? Dab guri kuñire bad kade thaimot. Zerba. Fonnattu zaiyóre bát hái bade, song hotá kela din loi, angar tala zargói. Fua bát háibolla zargói de angar tala. Fua bát háibo de rata kura honna hoó zai? Hosur dhagua. Hosur dhagua rata kura balur bát. Rata kura, hosur dhagua ziba dhoóñr, iba bóle rata kura dhoóñr gua. Iba zora bice sair zonottu zora fore dhagui di. Zora din dholu loi ni dhoóñr loi? Dholu loi. Ini ar fonne no kela din ara kela iti. Ini nodde sini tere ar ami. Hé, song hotá kela to zargói de thaim maze, ítara zoli cerottu, ítara zoli cerottu, arek góror kuñir uggúa neeli zargói. Gura fuain de, arek góror kuñir deile mottor góror guare dhak mare ne? Mato na de. Ere bái, arek góror kuñir deikké mottor góror guare dhak maijje, tu, tu. Dhak maijje, dhak mari diya kuñire hoçé? Mato na de. Ana na matile añáttu no aibo de, kuñire hoçé? At fatot. Kuñire zerba dhak din fúinne ne? No fúne? Fúni ere kuñire en koiya. E Nur Fatima ni, ko in ko bidi ko. Tui direct dhak goi. Allah billah ngalu lo moto. Añí fura no zaiyum. Kiya? Tuáñra yar age tin ottá házar laiyos. Tor maiye tuáñre eçé goijjé de undi de añáre. Añáttu hoilla búl laiggé. Age to eçé leptin teptin no accíl, ki dike tuai dehá faitam. Eçé bathrum thík ói giyé, eçé no fai. No buzí failla de. Ei abar duwa bakké ditar maze añí zaiyum niki? No zaiyum. Kuñre en hoiyé né? Há? Kuñrore sirf e dhar fuañti fuañti kuñre ki bábbe hoi faro na. Kuñre hoódde tañre dhake diba giróssor sirf. Ze giróssor maze aijja añí 4 bosór foijjonto lalon falon óiyi de. Añáre maar bukottú aníyore itar góror maze raikké de, itar maze mang maicca, fung maicca, cítor maze añí kañí kañí gorí raikcí de, tai no fari. Itar fuainde zai kujjattú boijjal aní, hañsa bairor tola de dhaottú boijjal di, uottú sala zaba, sala fara zaba di, sinno gore bangori more rakkil di, girós no ne, ella giróssor fua, añáre dhake de dhaor maze, e hoto bát tolai no zai dile, nun háiyore nunor dani bainge bar no óibo na. Ziyalot boli aile singarai bar no óibo na. Hone hoódde? E, ó, giróssor fua, e dhake dikka, ki felai giyé goi? Há? Ó, insanor fua, abaiyó! Kuñrore kuñror giróssor fua, e dhake dikka bát tolai giyé goi. Há? Aiyomor filor maze, kemtor filot, kemtor filot. 4ta bade bol gerai de dhaor maze, 4ta bade muazzin sábe mosjidor maze Allahu Akbar hoi dhak mare diba. Girós ne, giróssor fua. Mato na ze? Girós koun hai? Na mato ka? Hamara girós koun hai? Sari duniya ka malik koun hai? Rabbil alamin. Sara duniyare faloiya hon? Allah. Muazzin sábe dhak mari diba, girós ne naki giróssor fua? Kuñrore to giróssor fua, e dhake dikka bát no hái giyé goi. Tui insanor fua ye, tore Allaye bálai goijjé de monot goríyore kene tui asaror sair rakát nomaz foitto zai no farli? Kuñrore ze, kuñrore girósse bálai goijjé, Allaye añárare bálai goijjé né? Mato na ze, ebe bol gerai de dhaor maze, ze soge bol sar, sokkún hone diye, ze tenge duri duri keri gori tengan hone diye, há? Ze ate ar zonore hasai tuno di, atin hone diye, hone diye? Allar diya hát loi, Allar diya teng loi, Allar diya sok loi, Allar diya mata loi, het mari mari gol dor de, musolmanor fua. Allar nemot háiyore kene tui Allar giróssor fua e dhake de. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azanor maze Allahu Akbar hobar. Hobar de? Hone hoiba? Hone hoiba? Azanor maze Allahu Akbar, foila cúrur maze sairbar, hayya alal falah bade duibar. Hobar óiye? Sóbar, Allahu Akbar hoi sóbar ká azanot? Ancto bar ká no, fañs bar ká no, sair bar ká no, sóbar ká? Sóbar kiyólla de hobar na? Duniyar maze dhak asé de sóuwan. Doin dhak, uttor dhak, fut dhak, focím dhak, uor dhak, lamar dhak. Yar bade asé né? Há? Allahu Akbar sóbar hoiyóre Allaye ki hoó de hobar na? Uttor mikká gile Allah boro, fut mikká gile Allah boro, doin mikká gile Allah boro, focím mikká gile Allah boro, en mikká gile Allah boro, uor mikká gile Allah boro, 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 Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hobar. Zikká zabi ze Allah boro diyan, muazzine goba denne. Mato na ze, al muazzine goba de diyan maze, añáttu kelare bad di, nomaz foitto za foitto né? Mato na ze, giyé né? No zai de óile añí kuñr ne naki kuñrottu aró hóraf? Mato na ze. Ín añárar moloi ólor zubane hoódde no. Allah Kurane pakot gucna gorer, أولئك كالأنعام بل هم أضل. Allah formadde, insán un saittinga januarottu bare, saittinga januarottu loi giyé goi. Bolke saittinga januarottu bare hóraf ói giyé goi. Hóraf né bej? Mato na ze. Kuñrottu bare hóraf ói né gom ói? Abai yo. Tala sai sai asor nomaz foijjé né? Mato na ze. Bade bil goillé ói. Ettór maze kela seri óiye. Teri sura na lela. Doron doron togu togu. Ek gul ek gul de tutu iye. Eli iye ode 500 penalti mara foribo. Penalti mara diya mor azan denne. Hé? Penalti mara diya mor azan de diya maze mor nomaz giyo ne. Ya fot akka dongor óiye ne. Hé? Yar fore mor tu video re gora zai zai de. Din diya bar nai zabe bul lage, soitane hoódde, hoódde boro de nomaz. Buk beci lage, buk korot maze bát ruzu diyan gile nomaz no óibo, age bát hái fela. Bát hái fela, ere eca no ase ki ói? Hoódde ki ói ya? Ó bái, ura fana tara engori bol fela din hottú saade. Isra engori fare, hodi hontú saade, aijja saicce na tui, tor dahai mai. Aijja raitor 1:30 baze, Man U loi Liverpool kela ase. Kintu itara sai ura in dure de, hone ki, ó baze añáre nizaicce na, sai, ene, yu bol kela iyan zaiba de, Man U di Liverpool bol kela zaiba de, 1:30 baze. Kintu ai 4:30 baze net aicce, Neçiyar baade gúm ar are mozar gúm dóri uiththé. Etún maze azan der, ki hoór? الصلاة خير من النوم. Ó gúm zodde manúic, gúmottú baré nomaz bála, uçó, uçó, óiye ar. Etún maze cóitan hoódde, din bór gúm zai no faros, raitta bór gúm no zos, e mozar gúmot foijjó de thaimot, namu di fela. Namu di fela, gúm zai felaiyé, uiththé né? Daktor Ekbale hoódde, کس کا در تم پہ گرا صبح کی بیداری ہے، ہم سے کب پیار ہے ہاں نیند تمہیں پیاری ہے۔ E banda, tottú Allar ador naki tor gúm ador? Niccoi Allar ador óito bóli tor hombol sagore fissá félai di, fal mari uçí bacce maze, الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. Dua ibá foriyóre, táikko zai, uzu banai, mosjidot zai, dui rakát nomaz fora no foitto na. Ya fore na naki namu di félaiye? Tóile Allar ador naki gúm ador? Ene añára hoiya, Allah bóle keén hoó? Foran di félai de. Haram o. Allah bóle foran di félai de saf gorí. Bái, ikká soya, ikká soya, ikká soya. Ela gura bóle rastat kéla niya. Kintu dure dure mare hoódde bóle, "Ama, añáre uggwá fent findai de, mukkán duwai de." Hoódde de, hoódde, "Doma mur fúañti bazarot zaitam bóle." Kiyólla? Hoódde, "Doma mui añáre aziya bazarot nizai lal sai uggwá 5000 tikka wan sal loi dibo bóle." Maye hoódde, "Ó fut, tui mar ferottú foriyóre aijja 7 bosór zogói óigiyoi de. Tor doma muiye tore honodin uggwá ek tikka soklet no de." Ki no de? Soklet sura na lela. Ki? Mithai elai soklet óigiyoi. Ki no de? Ze? Ó fut! Ze moye tui 7 bosór zogói óigiyoi de. Ze moye tui 7 bosór zogói óigiyoi de, tore honodin uggwá soklet no de. E moye aziya tore bazarot nizai 5000 tikka wan sal dibo hoile biccá lage na? Mato na ze. Ze moye 7 bosóror bútore uggwá ek tikka mithai no de, e moye 5000 tikka wan sal dibo bóli biccá lage na? Mato na ze. Ze musolmanor fuaye Allar lá foran der bóli hoiyóre dawa gorédde musolman. Allar muhabbotor maze Allar razi goríbolla hombolar sakottú neeli, kuriyar hombolar sakottú neeli, fozoror dui rakát nomaz foribálla toiyar no. Eilla musolman une Filistinot zai jan dibo hoile biccá lage na? Eilla musolman une Arkanot zai foran dibo hoile biccá lage na? Soklet no de diba, e ki dibo hoile biccá no lage? Hé? Wan sal dibo hoile biccá no lage? Hé, gúmottú uçí nomaz foribálla toiyar ói no fare diba, e Allar lá foran dibo hoile biccá lage na? Tóile ya fozoror nomaz giyói né? Mato na ze. Ene 12 baijje. Uiththé. Ore bát tat dua hé bade hoódde, "Ó, aijkal dailla kélaite sokka aijja no kélabi?" Aste gorí sokka kélaite ki? Sokka kélaite boicce de, ekku bori mari 3 baji giyói de, zuhuror nomaz giyói. Ful dhoóñr óine cóñr óiye. Fozoror nomaz giyói, zuhuror nomaz giyói, asoror nomaz giyói, mogoribor nomaz giyói, ecar nomaz giyói goi. Zaite, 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 tuáñr ful dhoóñr. Man U, Chelsea, Liverpool, Sabba, Arsenal, Messi, Ronaldo, Balainna, Mbappe, Salah buli hoi. Duñte, duñte, TV, television saite saite, itar dilor maze hala dak gorí, Kuranor hotá biccá no lager, hádisor hotá moza no lager, moulovi lore gom no lar, toblig wala gom no lar, bar kule, bar kule cúru goijje, kintu ura sunga, sunga, Allah bile 3 kilo 4 mac kari, 10,000 koti guna dilam dura, beron maittam bout faida óito. Haram o, zetún bol kela pile di kuno zeme dari nai ura. Haram o, itara suni dile muntu lamba bisu tu baijja. Moulovi añára sunga sunga sunga, itara ura beton na bare, beton to na ba. Hella moulovi hotá dóri kene tui borbad dilam muiya. Dekó na? Óite óite moulovi hotá biccá no gorí, Kuran hotá biccá no gorí. Ful dhoóñr bade zen halai, samma isa, saga isa, loilla isa. Ana? Gedi gulla baila mas, datina mas, kural mas, korul mas, zaite zaite. Fodong dhoóñr bade, hara dhoóñr bade ki zagói? Mato? Hala isa zagói. Fozor nomaz, zuhuror nomaz, asor nomaz, mogoribor nomaz, sunnot, nofol. Zaite zaite, 3 din na zaite zaite, silla zaite zaite, lastottu moulovi hotá biccá no gorí, inte no de hotá, هيهات هيهات لما توعدون. Moulovi wada dite inte beci dure, inte no de hotá, sewa me, kuwa me, sewa bi, kuwa bi, moille furai giyói buli hoi, musolmanor fua iman araiyóre, lastottu Allah no goró, jahannamot zaga foribo, hala isa arai felaibo. Thík né bethík? Etolla Allah formadde, "ولا تتبعوا خطوات الشيطان." 11 baji óilo na? Mane ze, etolla, bái o dustó, ehón duniyair maze plan program ki soler? Cóitane bondur levelor maze Allar bondare Allattú dure goitto sar né hase goitto sar? Cóitanor plan beci neille né hom neille? Mato na ze, Islam dormor górore félai dibálla. Boiyar batat beci bar ne hom bar? Ze? Añárattú keén gora foribo? Thaim furai giyé, añí tofsil ar hoi no farir. Ami goi sai singo loi zaba. Añáre thaim dite 2 gonta, 2 gonta ói giyé goi, onora eddur bos goillam, monot raiba, añára ustad ól, murubbi ól, ma baf ól, in aijja more na hailla more biccác nai. Monot rakíba, cóitanor dukattú ari no fari de óile, Allah no gorouk, Allah no gorouk, Allah no gorouk. Ze hísabe gorí bet kélat fori giyé goi, tas kélat fori giyé goi, zuwa kélat fori giyé goi. Ze hísabe báiye báiyor ducmoni fori giyé goi. Añí ke zani tur de thaim furai giyé de talla. Fori giyé goi. Allah no gorouk, Allah no gorouk. Hásaiye, hásaiye. Bonda iman arai, jahannamot za foribo, za foribo. Imanor ulda boiyar beci bar ne hom bar? Beci bar, bonda. Ó Allar bonda, Rosulor ummot. Cóitanor etteba no goriba. Añára hoiya. Min onora decólla di dibo mesal. Añára kela gua di. Añára moris keti gore dibo. Na? Moris keti ma uottu. Dolo bañsore falda gori. Haim bañdí dibar hoóde mucára. Mucára diye, tolottú sol goli nibálla bañc bañdí diye, kullum mari giri félaiye. Moris kura fule hora zammuk ki óiye. Moris kura hañsa hañsa ailor maze sol daker furi furi en ail ail óiye hol hol. Itar maze sol goi tinno sol biyaiye. Tinno sol biyaiye de sol unu fursat utte fare na? No fare. Sai soitto giyói, itara tar zanat fore de fua gua beinna bakka di gelar gorot doso bade. Sol soi aiyér itar kurta horer. Tar asé né decót kurta hoitto de, longir hañsa sai hoitto de sol soi. Fuattu longir hañsa sai horer de fet, deki fet furi. Ah, ra sol soi hoitto fet no fore de, longir hañsa horer de no buli ói. Fuaye sol soi tini ware sundor gori kulot loiyére. Moris keti nidai aste gori font gori sol soi tini wa gelai diye. Hot ekka gori óiye né? Mato na ze. Sol soi de holke taner. Tui hono moris ges kái faribi na? Aile hañsa hañsa ki har har de? No mate wa. Sollakar har har. Etór maze sai tu sore dud dibálla monot óire biluttu aicce. Aiyóre bade mi gujjera sol sol hore mater. Mato na ze. Ma duri zaisa dere keti sob ma guli bare na. Ma hontu bakkar. Ketir bar kuntu hañsa hañsa bakkar. Sol soka. Ketir bútore hañsa hañsa bakkar. Mi, mi gore. Soyo me, me gore. Neli no farer. Óite óite maye sol sol goille de fotun deki. Maye mar suñri loi sol sol galo fuano. Maye teli tuli suñri golai diye. Suñri golai diye hoskaire singolaiye. Singolai bade holla guli bade to no gole hoskaire ga golai. Hono uidda sai goille goi. Sai goli sore dud di sai neile ne. Mato na. Sai ebela sol dake nahar sor fua diba di. Eto na maze fana hor de. Añí ere keén gorí de, I love you to keti buto. Na buto bolla, em fana goille. Fana goille ar hañsi hoddé sun gosun ar muri diye. Utara duniyar moza mai di belar. Em hañsi goille oi. Sole goille har, har, har. Eto nin Arkanor mesal, beci sundor jahare. Eto maze goru fitti oiye, bilottu, tar asé ne goru mari ditam de budinot. Goru fitti bade, deker de ruɗottu dai, mikka ketik maze deker de sol, ketik uçá bútore soler de. Eto maze goru hoór de, ó bazi ókkol le, añárar giros ken zalem dehón ni. Alin suwai de añárar ata halai belar de solore. Alin suwai de añárar ata halai belar de hare. Solore halai belar hoi duñri aiba de sar de, goru guli no fare. Kiya sol guli de fon tun de chore goru anibe na? No goler, no goler. Eto maze haru sob bazi maze udorai gulloi. Haru sob gulloi, dhorai hoór de I love you gulloi. Na buzo? Goille mottor bela dhoñra goille, ora birir goille goi, birir goille, ora dor bolod gori goille. Goliyore bade, fulo hora zammuikko óiye de, moris kiti asé na naki, haiyore sor hocori belaiya. Kiye goijje? Hé? Gura fulottu dhoñrottu di, fulo hora zammuikko gori belaiye. Islam dormor moris keti fulo hora zammuikko óiye, zai moddari, matar maze fori, zebon miswak, atot tosbi, goror maze porda. Hé? Rozana dui talim goro, sole, sole, sole. Asimir maze hobonda so so gola de fan. Medamor fua, saror fuañti medamore nelai diyo de óile. Kengori solor mamu? Hoda Allah dile der fadu ore Bormat fonna fore andi, ede na hajot aicce dura. Ede na hajot aicce de, oi. Hoda Allah dile der far goi 13,000 beton fa. Sono waki English ma beci strong no. Eto laiba hode 21,000 fa beton. Inda tuwale hode satte dui din kela tuli meeting za fore. Kela tuli meeting di fare 21,000 beton loi. Der fadu ore nelai diyo de óile so so goille ne neille. Mato na de. Sol sol goille diya. Sol sol keti gurat goille. Keti gurat goille horar. Ó Allah. Añára hoda I love you, ede aiyóre ki? Buijjo to? Medamor mati sar sar goi. Sar sar bade ene goitte di ful dhoñr bade maiya ba meeting to ayo hoda. Hey! Molo molo waz gore de porda tai to hoda. Hi ho? Pasada dilam de, sumudro dilam de, idun idun morot maiya man. Uaiya! Ren uçar etor maze, somudror maze duggún, hé, Hosra Gañçotte duggún, Bangladecor Sodor Hospitalor muúntu duggún, Laldir Farotte duggún, héilla maiyafuain morotfuain furaiya, ere ki añára ki moulovi ókkole zai fariba de, i lolo mui une kua. Na, kemne kua, moulovi ókkole hotá no dóijjo, bicar no goijjo. Banda, zaite zaite ful dhoóñr ói. Fule hora zam muikká óiye de Islam dormor keti kempor bútore gin. Ekzon duizon nili bade añtha kom poli añtha lelo pobbi. Eke zone hore nosto sobo duk paba. Ekzon nili bade Islam dormor keti re uri mari setta gori nas gori felaibo. Tolla Allah formar de, "Udkhulu fis silmi kaffa." Zerfon elain uddo, bibin elain uddo. No Allah de, bol kela no saiyo, sokka no kelaiyo, beço mari tiya no maijjo, hendere no kelaiyo, maiyafuain de eksuari fang biyari segula aito nai saito, no kelaiyo, oni baiyo toni no kelaiyo, morotfuain bazarot gele goi, goi goro, goi goro, goi goro, goi neli. Maze mera miya, ulta miya, suna miyar film diyore natok no saiyo. Ekkán ekkán goriba, asté asté ful dhoóñr óibo, dhoóñr óiba, de iman arai. De iman duniyattu zago goribo, cóitanor hotá no dóriba. Cóitanor dukan no goriba. Cóitanor dukanttu basi, iman amol banai, Allare razi gori duniyattu zaibolla. Allah añára beggúnore toufik ata formok.